Эфирде Республикалық радиодың ноғай бөлігі. Күн яқшы болсын, бәлі юлдаслар. Заман сөйле 13 сәт 10 дақиқа. Баслаймыз тәукел әдем тау иғар деп аталған бізім радио беруімізді. Терен бұрышқа кетпей қалай кредит алмаға болар? Кредит деген ол бек оңайлы финанс яғынан алат. Сол алатпын тура қолланып білген әдемге. Кредит алуға бек яуаплыша қарама керек болады. Бүгін бәлі юлдаслар, кредит пен байланыслы 6 бек мәнелі правилалармен сізді таныстырайық. Алған кредитлеріңіз тамамында сізге үлкен ауырлықлар келтірмес үшін. Birinci правило. Özünüzün finans yağından kolaylığınızda bek minezlenip karanız. Kredit alayak vaqtınızda asıqpay, tağı da bir teren oylanınız, oy toktas alınız. Sol alayak kreditiniz sizge bek keregim ya de kerek duğulum. Alğan akşağınızdı procenti men keş bolsın, erte bolsın, artına qaytarayağınızdı bir taqiqağa da ımıtpağınız. Yaşauda köp türlenesler boladılar. Aytpağa avru, sızılau, quluqtan şığu, finans krizisler, ayelde es etpegen vaqıtlar em sonde basqalar. Kredit alayaq vaqıtıñızda bek aru anglañız. Ay sayın kreditke tölegen akşağınızın sanı 35%'ten artıq bolmağa kerek tuğul. Алған ақыңыздан яде пенсияңызға көре. Сол көріңіз сіздің ең мәнелі, ең керекті деп айтқанда маслаға шыңыз болмаға тиісті. Екінші правило. Кредитті қайсы болса сол банктен алмаға ярамайды. Мына банк менім яшарлық юртымға бек юк орнасқанты, ене сол мәнеден мен мына банктен кредит алмаға сүйемен деген ой, ол яңылыс ой. Ардайымда түрлі басқа банклердің де әлерін, ой тоқтасыларын бірі-бірімен теңілестіріп қараңыз. Егер сіз студент еде тыншаюда тұратаған кісі болсаңыз, оны банктың құлықшыларына білдіріңіз. Банктың лицензияларын теш керулі қараңыз. Басқа клиентлерден де сол банктың ақында айтатағанларына құлақ салыңыз. Бәрі затты шекеге салғаннан соң банкіңізді сайлаңыз. Үшінші правило. Өзіңіздің қайдай праваңыз барақында мұтпаңыз. Интернетке қарасаң, заманыман төлемеген кредитлер үшін коллекторлар клиентлермен қайдай үкін күрес бардыратаған көрсең, бек серсене қаласын. Сонадан себеп, әрдайымда кредитлерді Банк Россиядың лицензиясы болған организациялардан алмаға тиісті ақында мұтпаңыз. Бір заманда да, деп айтқанда, қара кредиторлардан ақша алмаға қарамаңыз. Егер сіздің кредиторларыңыз алсудырлық банкарлайтаған болса, тез оқ полицияның құлықшыларымен жолығысыңыз. Яшауда көп түрлінесілер болмаға боладылар. Айтпаға сіз іс құлықларыңыздан айырдыңыз, яде ауыр маразға шырадыңыз, әйелде ауыр қиынлықлар туадылар. Қайдай ауыр әліге ұшырсаңыз да, біліңіз, банк пен байланыс йоймаңыз, тел соғу келістірмеңіздің номерлерін ауыстырмаңыз, банк құлықшыларынан тасаланып жүрмеңіз, әкересінше банке барып төзілген әлді тура-турадан айтпаға шалысыңыз. Әлбетте банк құлықшылары сіздің алған кредитлеріңізді құртаяқ туы, ама сіздің әлді тілегіңізді алмаға боларлар. Айтпаға төлеулердің санын кемітіп, а төлеу заманларын созбаға да боларлар. Сонадан себеп, кредит алмаға үлгірсеңіз, бас дегенде бек терен ойланыңыз. Сол кредитті төлемеге амалыңыз барым яде жоқ екен. Егер сізде төлеулер мен шек туатаған болса, банк организацияларының жолларын мұтыңыз.
4-нче правило. Егер язылган келисүүлөрдүн сиз маанисин соңуна дейин түшүнмөсөңүз, кол басмага ярамайды. Маалыматтарды, келисүүлөрдү соңуна дейин асыкпай окумага шалсаңыз, билмеген, түшүнмөгөн маанисин аңламаган сөздөрдү банк кылуучулардан билдирүүлөрдү алыңыз. Бу жерде ятлык жок. Неге десең, бу өз акшаман тар байланысы. Келисүүлөрдүн маанисин алын билгенден соң, тек сол заманда кол баспа үлгөрүңүз. Мисалга, мынада көрүңүз. Айтпага сиз кредит алдыңыз. Үйдө асыкпай келисүүдө окуганда сиз көрөсүз. Мында бек бага икон страховка да бар экен. Элбетте бу страховканы кайтармага да болот. Сога деп сизге 14 күндүк суботу болжолу берилди. Ама страховканы сиз кайтарсаңыз, онун ставкасы өспөгө де болот. Сонадан себеп кайсы ёсук сизге бек пайдалы эмманеле экен, өзүңүз тек өзүңүз билмеге эм ой токтос алмага керексиңиз. 5-нче правило. Алган кредитлериңизди арттасламай, төлөөктүн амалын чеңиз. Төлөө графигин түзүңүз. Төлөөлөрдү соңгу күнлөргө дейин созбаңыз. Төлөөлөрдү япага 5-7 иш күнлөр калгандай этип басаңыз. Бу аракетти сиз мутпас үшін смартфонларыңызда билдирүүлөрдү орнастырыңыз. Эгер сиз төлөөлөрдү эртерек эттеги амал тапсаңыз, сол амалман пайдаланыңыз. Неге десеңиз, келекте төлөөлөрдүн кайда элде болоягын ол белгисиз. Төлөө графигин жойган шакта банк кылуучуларына тел согуп, сол графигиңизди басынан алыңыз. 6-нче правило. Кредитлерді яппаға мұтпаңыз. Кредитке мен соңғы төлеулерді етіп, енді кредитлерім менім ябылды деп тынышланмаңыз. Ісі Йолман банке тел соғып, кредитлеріңіз ябылғанына беркіту справка алыңыз. Өзіңіздің кредит тарихын тешкерулі қараңыз. Банктен оны сіз жылына 2 кере тегін алмаға боларсыз. Оны білер үшін онлайн кебінде портал госуслуги ман пайдаланыңыз. Банк Россия сайтіне кіріңіз. Явап 3 күннің бойында келмей керек. Кредитіңіз ябылған, яде басқа түрлінісілер болған нақында беркітулер келеділер. Егер сізді ертерек кредитіңізді япаға амал бола қалса, сол әлде яңылыслар бермеңіз. Мысалыға қаряңыз. Банке сіз тел соғып, қаған кредитіңізді ертерек яппаға үлгіре тағаныңыз нақында білдірулер етіп, ене сол соңы ақшаңызды банктың шотына көшіресіз. Эн бир кесек заман кеткенесин сизге банктен процентиңиз энди де өсүп баратаган акында билдирүүлөр келедилер. Не себептен болады сонады көрүңүз. Соңгу төлөөлөрдү сиз эткен үчүн эртерек кредитиңизди ябыягыңызга билдирүү этпегесиз. Сонадан себеп келесиде жазылган ал менен пайдаланып эртерек ябыяк кредитиңизди туура кепте түзбөгө караңыз. Эм тамамында банк кылуучуларынан кредит ябылган акында беркитүү справка алмага мутпаңыз. Сонадан себеп кредит алмага үлгүрө таган болсаңыз, келисүүдөгү баары пунктлерди тешкерүүлү окуп, маанисин билип, эм өзүңүздүн төлөөңүзгө шек жок заманда кредит алмага боларсыз. Баары айтылган кеңештерди толук эптесиз бетирсеңиз, бали биздин радио тыңдаучуларыбыз банк кылуучулары менен сиздин араңызда ыңызда маселелер тумас деп билемиз. Tartımda harğıp mındım yorganğa şan artımda qaladı men baraman dağılğa qoy qosuna aqamnın yeldey bolup tez yettim şavop şıqtı aldıma qara bolşı tavitim yorğan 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 yorğan
Arşıman tuvarşı, zanır atıp yırlaydı. Benim ağam yıralşı, askar tavdı körümün, şırtor gayda yırlaydı. Ara yılga şetinde, arslan beke yaşaydı. Sen yel estirip aygırım yerim benim tuvan el Kötürülgün köngülüm Yorgam, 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 yorgala Yorgam, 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 yorgala Yorgam, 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 yorgala Nene hak edesin dağla Yetinşi avgüste İgün Halk Aulunda Saulay Nogaylı Halk Bayramı ozyak. Amalama Karaşay Şerkeş Respublikası'nın 100 yılığına M. Nogay Municipal Rayonu'nun tüzülgünü 15 yılığına bağıslanayak. Sabantoy ol tek oğuz bayramı tuğul. Ali Nogay Halk'tın madaniyatı man, onun millet adetlerimen tanısuğa amal. Bayramının konakların halk sport oyunları, arkan tartısı, tasta atu, taban tres M. Özgüler, saniyat ustalıkların konserte Nogay karaldıları avul hajaysı ışılere sportçılardı hoşlau ondan baska türlü konkurslar saklaydılar. Sonun sanda loteriye biletleri tulayaklar. Amalamadı Rusya Nogaylarının Federallık Millet Madaniyat Avtonomiyası em Rusya'nın milletlerisler boyunca Federallık Agensvası ıgınlaydı. Sek zaman yaşaysın sen ahtasın aytaşmağa sırrındı yol üstündü yoldasın ben bilemem dostasın sende de var var kaygı yuvarar mı sırlasa ömürge tekem kaldı Beşi bir ay kıyırlık Ütkün senin basınan Kurgun bolsan aruza Ulda esimde bar kalan Tas kaygısız eseler İnarmay mana kada Zamanızın saladı Ayday vatı taskada Sek zaman yaşaysın sen ahtasın aytaşmağa sırrını yol üstündü yoldasın 50 yıllar aldı da bir sözü sözü tıran
Ленинград областінде Гатчина аэроклубының маданиятында Россияның батыры авиацияның генерал-майоры Канамат Хусеевич Баташевтың сыйына бюс ұйғынланған. Каламат Баташев, Украина айрым операциянын барысында әскершілік борышларын толтыруда егітлерше ян берген. Канамат Хусеевич өзінің әскершілік әм гражданлық борышын толтыра келіп, ян берген. Шетте қалалмай, нацистлер мен күреспеге тоқтасқан, әр құтқарылған яшау өмірсізлікті сауалайды дейділер. Суларга сокланам анардайым өктөн торган тауларга ярасы калымылып умашала демирмен бир заманда коңулго көңүлмөгө бермеген Атпан қырға бараман, ерлай беріп ерімді. Игіліклер берді деп, әскеремен елімді. Ярасы қал омылып, умашала демірмен. Бұл заманда көңілгі, көңіл мұғы бермеймен. Сау бол деймін анама, елбесікті тербеткен, күнді кешпен қаплаты, елдозларман сөйлеткен. Ярасы қау өміліп, умашала демелмен, бір заманда көңілгі, көңіл мұғы бермеймен. Ярасы қау өміліп, умашала демелмен, Bir zamanda koğulgu, tunul muğu vermeymen. Ay day da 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 da. Қарашай Шеркеш ерін бос атылған юртлардан Мариупельден, Херсоннан, Запорожье областының қобыласынан 70-тен артық бала йоқлайды. Олардың келуін регионлық білімлендіру МЛМ министерствосы Россотрудничествоның әрезілеуімен келісті ұйғынланған. Балалар республикада 18 августтен 25 августке дейін болайықлар. Балаларды Дамбай поселогында Гранд Виктория қонақ үйінде орналастырғандар. Олар үшін кең білімлендіру әм тыншаю программалары әзірленгендер. Бәлі ұлыслар, сонман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.